Assalamualaikum, kali ini saya bikin carrot cake atau cake wortel. Bikinnya gampang dan rasanya enak. Mari teman-teman kita lihat videonya ya. Masukkan wortelnya ya. Wortelnya saya parut menggunakan parutan keju. Kalau mau di chopper bisa, mau di blender juga bisa. Nah, ini hasilnya. Kita dinginkan terlebih dahulu ya. Kalau sudah agak dingin, bisa kita potong. Nah, dalamnya kelihatan sekali serat-serat dari wortel yang sudah diparut tadi. Rasanya enak, moist. Kemudian ini cake-nya hasil akhirnya tidak terlalu manis ya. Kalau mau manis boleh ditambahkan gulanya. Selamat mencoba.